Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ing, bangun Ing. Udah Ing, ikhlasin aja Ing. Kompresor bisa dibeli lagi. Gua lemes ok, kagak bisa ngapa-ngapain gua. Segala hal udah kita lakuin, tapi ujung-ujung kagak pernah berhasil. Tega banget deh Tuhan sama kita ya. Jangan begitu Ing, kita nggak boleh berburuk sangka sama Tuhan. Kita harus berbaik sangka Ing sama Tuhan. Lagian Tuhan gak akan memberi ujian di luar kemampuan hambanya Ing. Udah lemes banget gua ok. Lah, toing apa ok? Kayak orang sekaratul maut. Dia lemes Wer. Lah, emang apa mulanya? Jadi begini Wer, kompresor yang baru kita beli diambil maling. Jadi toing lemas Wer. Oh begitu. Udah Ing, ikhlasin aja. Mungkin lu kagak cocok di bengkel. Lu cocoknya di lumpur kali, nyari kiong. Kekekekek. Tolongin toing Wer, ntar keburu dia is dead Wer. Bagaimana ya? Udah Ing, ikhlasin aja. Emang bukan rezeki lu itu kompresor. Gue lemas banget ini Wer. Bawa ke rumah sakit kali ya? Yaudah ayo kita bawa. Kagak usah Wer, kagak usah. Lu beliin gua nasi padang aja Wer, sama rokok sebungkus. Ntar juga sembuh ini gua. Buset dah. Lu mah lemes belum makan ini ya? Bukan karena kompresor hilang? Iya Wer, belum makan gua dari kemarin. Cepetan beliin gua nasi padang Wer, pakai ayam bakar Wer. Bukan main dah toing, akalah sebakul. Gue juga kalian Wer, gue juga belum makan dari kemarin. Wah, kakak. Yaudah kalian, gue beliin lu. Tungguin bentaran ya. Nah kalau begini kan gue kagak lemes lagi. Perut kenyang, pikiran pun tenang. Wah, kakak. Gue kira lu lemes bakal mati kali Ing. Gak taunya lapar. Untung ada dower. Kalau gue mati, lu kagak ada yang nemenin. Oh. Iya juga ya. Makasih ya Wer, udah beli nasi padang buat kita. Iya sama-sama. Terus utang lu gimana sama gue Ing? Iyalah kalau lagi bini mah jangan bahas utang apa Wer. Utang mah tenang-tenang aja biar. Tenang mata lu. Ntar kita coba buka usaha yang lain. Kalau udah maju baru gue bayar semua utang gue. Au ah, dari dulu begitu mulu. Kalau lu mau sukses, tinggalin tuh judi slot. Kagak ada sejarahnya Ing, orang main judi slot bisa sukses. Maka dari itu Wer, kita mau buat sejarah baru. Buset, kagak mau mampus apa lu? Mang. Ngapa Tong? Mang, bacain surat cinta saya apa Mang? Buset, emang lu kagak bisa baca Tong? Lah, baju doang SMA, tapi belum bisa baca lu. Bukannya kagak bisa baca Mang, tapi belum. Wah, kakak, sama aja medet. Makanya sekolah jangan di warnet mulu. Nonton X-Hunter dah. Tahu Amang, kayak kagak pernah sekolah aja. Coba baca dok. Dear Rahmat, sebelumnya maafin Nur ya kalau kita putus sampai di sini aja. Soalnya Nur malu kalau lihat Rahmat diledekin bocah tengah di kelas. Nur jadi kena imbasnya sebagai pacar Rahmat. Maka dari itu Nur minta putus. Sekali lagi Nur minta maaf ya Mat. Selamat tinggal Rahmat. Ya, lu diputusin ini Mat sama cewek lu. Wah, parah ini Mat, cewek lu. Emang bener jempol lu cantengan Mat? Ya ampun, padahal saya udah sayang banget sama dia. Apapun saya kasih buat dia. Sampai duit bayaran saya kasih buat dia. Tapi kenapa dia mutusin saya? Cuma karena jempol saya cantengan. Lah, bocah main kabur aja. Tapi ngomong-ngomong, gue jadi ingat zaman sekolah dulu waktu gue nulis surat cinta pertama gue. Iya gue inget, yang dulu gue lu suruh antrin kan sama Neng Ojah. Wah, kok gue nggak tahu ya? Iya kan waktu itu lu belum masuk geng kampak. Oh, coba ceritain Ing, jadi pemanasan gue. Penasaran kali. Jadi begini, oh. Wer, please Wer, gantiin gue Wer. Soalnya gue malu Wer kalau langsung bertatap muka sama Ojah. Lu tahu sendiri kan, gue orang maluan. Pret, dude, ngomong sama plastik es mambu no. Ing, bukannya gue agak mau. Gue juga malu, ada neneng di kelasnya dia. Lu tahu sendiri kan, neneng demen banget sama gue. Yang ada ntar gue dicecein, Ing. Yah, dialah. Ya udah ntar aja dah. Jam istirahat ya. Dah, Lu yang demen, ngapa jadi gue yang ribet sini ya? Yaudah gue usahain ntar. Tapi kalau ada Neneng, surat lu gue tahan ya, sampai besok. Buset dah, keburu biasa wer surat gua. Dikata makanan kali. Udah ah, gue mau ngerjain PR dulu. Soalnya gue semalam habis main golmet di pesnya Bang Apuy. Lah, lu kagak ngajak-ngajak gua wer. Olok ngajak lu, kebanyakan ngombe sama minjemnya. Selamat pagi semua. Hari ini kita kedatangan murid baru ya. Bidan dari sekolah Asoy. Ayo nak, perkenalkan nama kamu. Perkenalkan, nama saya Kandar bin Ukbra. Tapi panggil aja saya Kak Uk. Hobi saya ngintip janda mandi, terus tawuran. Sekian, terima kasih. Sekian, terima kasih Pak. Ya, barangkali ada anak-anak yang mau bertanya. Kak Uk, itu tompel lu asli apa tato-tatoan dari permen karet Yosan? Wah, kakak, bisa aja bibir kendur. Kau, rambut lu klimis banget. Pakai minyak kelapa bekas goreng jengkol itu ya? Bisa aja gigi gerinda, kakak. Kau, bibir lu imut banget kayak bol ayam. Kakak. Sudah. Maafkan kita semua ya, Kak Uk. Tapi ngomong-ngomong, tompel lu bisa bikin kita naik ke atas lantai 7 nggak, Uk? Wah, kakak. Buset, dikata tombol lip kali. Sudah. Yaudah kamu duduk deket nak duer ya, Kak Uk. Siap, Pak. Wah iya, waktu itu gue baru pindah dari sekolah Al-Asa ya. Tapi sebenarnya gue gedek banget itu. Tompel gue dibully habis-habisan. Tapi asli Uk, muka lu konyol banget waktu sekolah. Kak. Sebenarnya pertanyaan gue banyak itu Uk. Tapi berhubung gue kagak kebagian sama yang lain buat nanya, jadi gue ikhlasin ya. Pertanyaan gue diwakilin temen-temen sekelas. Kak. Kagak mau modiar apa bibir meleduk. Tapi kelanjutannya gimana itu surat cinta lu, Ing? Jadi begini. Wer, ono wer, neng ojanya wer. Iya gue tahu. Tapi ada neneng kagak di sekitarnya ya? Buset, neneng lagi aja ditakutin. Udah, neneng urusan gue caranya. Pokoknya ini surat jangan sampai basi wer. Iya, yaudah gue otw nih. Ya. Kenapa, Dul? Nih gue punya surat cinta buat lu. Hah? Serius, Dul? Akhirnya. Wah, apaan ini? Ih, apaan sih, Neng? Kasinin gak suratnya? Enggak. Pokoknya gue harus tahu apa yang ditulis Abdul buat lu. Lah, Bu. Dear Neng Oja, sebelumnya AA minta maaf ya, udah jadi seseorang yang pengecut, yang gak bisa ungkapin isi hatinya. Tapi asal Neng Oja tahu kalau AA akan terus berusaha apapun caranya agar bisa Neng Oja terima, karena ini udah keputusan hakim garis. Jadi AA akan terus mengirim surat ini ke gawang Neng Oja. Jadi sekian isi hati AA. From Toing, pria rasa barbecue. Yah, dah lah, jadi ketahuan dah. Oh, kirain dari kamu, Dul. Oh, dari Toing. Yaudah nanti Oja balas deh, kalau sempat ya. Oke, siap. Yaudah, gue mau ke kelas lagi ya. Ih, nanti dulu sih. Neneng juga mau ngomong, Dul. Gue mau ngerjain anu, no, Neng. Ntar aja ya, kalau sempet. Dadah. Bagaimana, Wer? Berhasil apa kagak? Berhasil, Ing. Cuman aja dibaca sama Neneng duluan, Ing. Lah, bagaimana ceritanya, Wer? Lah, tahu dah. Orang tiba-tiba dia nongol, terus suratnya dirampas sama dia. Yah, dialah. Terus dibaca di tempat umum gitu. Lah iya. Untung terakhirnya nama lu disebut. Jadi aman dah gua. Kagak. Yah, dialah, mampus dah gua. Bisa-bisa dicie-ciein ini gua sepanjang jalan pulang. Tutupin aja, Ing. Muka lu pakai kantong kresek. Gua jamin lolos dah. Dikata kue gemplong kali muka gua. Ya udah dah, bodo amat dah. Yang penting Neng Oja udah tahu isi suratnya. Lah, Neng Oja sih Neng Oja. Tapi es sama gorengan gua jangan dihabisin juga lah, Ing. Buset dah. Yaelah, kan lu tahu gua kagak bawa duit kalau sekolah. Oh, jadi begitu ceritanya. Terus pulangnya beneran dicie-ciein kagak lu? Kagak dong. Iyalah, orang lu pulangnya pas yang lain udah pada pulang medet. Wah, kakak. Berarti emang dari dulu ya otaknya emang udah licik ya, Wer. Toing. Lah iya, Neneng bukannya cakep, bokai, terus anunya gede banget ya, Wer. Kok lu kagak demen, Wer? Bukan masalah cakepnya, Uk. Tapi abangnya dia temen gua, si Kampleng. Tahu lah, masa iya Kampleng marah? Masalahnya kalau gua pacaran sama Neneng, sama aja gua nyium abangnya. Kak. Padahal gue juga demen itu sama Neneng, tapi sayang dia demennya sama Duer. Jadi gue lebih memilih Neng Oja yang lebih manis seperti gulaku. Gue juga sebenarnya suka juga sama Neneng, Wer. Lu mah emang demen yang gede-gede ya. Lu kan dari dulu muka-muka selangkangan. Wah, kakak. Tahu Tahu aja lu, Ing. Buset dah, kagak terasa kita cerita sampai maghrib. Emang resep banget dah kalau cerita-cerita masa lalu. Ayo ah, kita balik. Besok kita terusin lagi ceritanya. Cerita yang dulu duit bayaran lu buat main gaple ya, Ing? Dah, jangan yang itu, malu gua. Wah, kakak. Kalau kagak, cerita yang lu berak di sekolahan ya, Ing? Kayak lu kagak pernah berak di sekolahan aja. Udah ya balik ah. Gas 12 kilo, Ing. Ing.